Jadi dia ibu kau dah? Ibuku turun dari Otoduri. Ya. Dia turun Otoduri karena batu. Ini turunan di Kerangkot. Ya. Itu ibuku lalu Senan. Ya. Itu ngeluhkan muntah. Mengaluan muntahnya. Iya, itu muntahnya tuh. Angkor apa tadi dah? Otoduri. Auduri. Iya, Otoduri. Jadinya turunan dia orang Oto. Iya, diturunkan di orang Oto. Diturunkan di orang Oto. Iya, iya. Orang Soto. Ibu-ibu kau dah? Iya, ibu-ibu. Orang Soto. Nah, ya kami beritahukan sekali lagi bahwa posisi ibu ini tadi diturunin sama mobil Auduri karena ibu ini batuk, diturunin terus ibu ini duduk di sana mengeluarkan muntah terbaring. Ya. Sudah sejam lebih terbaring. Tempatnya di Jalan Permindo. Jalan Permindo. Mana mau jalannya kau dah? Jalan Permindo. Jalan Permindo. Di Oto Auduri ada ya? Oh iya, Otoduri. Nggak ada keluarganya ibu kau dah? Enggak. Depan, step. Ada di corona, Mak. Ya.